ibike morobiri umanyikante buna nyota umwasubiti kuria rero aba PS nabo igo abarai bari bachori bari ase serikali niko banyako bagunjukana chinsemo ao kurigereria enje nabo kurigereria nabo igo ko enekia abasabanya teko bakwirikia ase njira yitsimi kwiriki bare buna enjira emo yo konyora ribagari giyari guchikonyora echibesa echo eserikali irachikonya kwabagi kubwatirana amone abasamari abayabara konye omurubiri yo ase account ya Kisii omo PS Stephen Isaboke niganya kwabaka wikana ase school yo bundi ya Kisii National Polytechnic na kurwabo onyara kwabaka wonjo kana chinsemo ao asa konya kwabaka kurigiria omurubiri yo buna ogendrete asanya kwabaka kuboria abantu banyako bakwene kinga kubwati bare amachiko ari baranyako bakuburi kusama buri ari baranyako bagotumirwa banya bene kibuna kunyere ne bone buna injira emo yo konyora libaga yo konyora chibese cyo chikuru ase serikali nabo goniganya kwabaka kwanikia kera ewodi niko abasae 52 barachikunya ko bakonyora obukonyi gwitira ase umurubiri yo abo igo ase Kenya igima niko abasae chiribu emu barachikunya ko bakonyora libaga ryo konyora amaigerio abusa nabo igo amoni bintu binde una injira emo yo kwegenderia ase ubugima bwabo bwa kera rituko program ya nyota kwa wanje tema tukawa market program ya nyota ya ligreti abana aba youth lakini naruka wale miaka 18 ni miaka 29 no bali bata tani tifo bigide for egere abana abo bachebelike atebe ikigendo kumukanya abana radia ngibe tagite bakoye president kabeke bitito bakona walpa yente ketangani abana mpale babwate bisere bitu bakoli akini batu wat certificate kunyereka recognition of prior life abandi bari mechanical abandi bari plumber abandi bari electrician abandi bari chimaso bakolega sinki akini batu wat certificate wetere program ye serikali ya rikete kabana kere kuwa lekari no batega seyo egera uyo certificate kiwa konyo artikasi. Number 2, on the job training kura oche ye ya sana na abana bandi bali bakoli tikirigendo digirete tenga ya ni plan yori bia ni yori sanke ni moye sense ande tubu atigas krai bia confirm oende ise mtandao wanza maswali make korora kuzinuba tobo ngobi bia sana ni bate tirengeli bia sana kire word abana sabini qualify college siengi makoba tubwate Jimward 45 abana kiri kusato 150 bakata kanyora mwanze abanyaruka nawo egero validation to kora bandole bigete izino obale babu tigirteke mpache batebi wetera abantu ba MSMI yakibaterika yakibakwenda pakaka anyora kibese cyo cyo asa abantu baito bata maswali zikende kitara kora zikende kitara korasi abantu ba MSMI bareze county commissioner nabo igo bono nigira chikunya ko bagiye kuri kwa ase ebitabu ase atangani kigima nyuma